Дорогодорын эхиги сакасыр информационный береки хэнги таардын көрөгөт Берин Алексей Сменов итабын бучаска. Аммага полярная велинь авиакомпания бусылга бастакы маган амма кайысканнан көтөн көрдө. Мусустар футболта күнүгер Илдархан Айсен Николаев ага сефирге таксыга. Григорий Попов UFC-ны кытта кантыра баттаста бастыгы килси бесигин агыз күнүгер болу. Өлөнөрү туруусу болсо былдыбытын өрдүнөн техникалар көңүлө суук туруусул жалларден быйыр сулуспа хитнерер. Күн бүгүндөрүнөн сыры бес которуяңга көңүлөнөн турар атыттарга бабылдыбыта. Белгин туста сулуспалар бу кемге муунан айын абаттарын сэрэтэллер туру түгеннергер административне кехи олохтонор. Онтон Жокускайлар абесте кайысканнан салгын олбоктоо суудналар жону тахан сагалаабыттыра эрээри 202 микрорайонга салгын күйүнөн айынды сүлбө техника 15 аэробат пассажир согуна себестен күннете калтайга тураллар. Урбанита билимиттеринен уңур туурун баалаа жон олус агыяк үгүстөрө кыйынгы сол сабылдыбытын үрдүнөн бачаңы дээри массынанан сылжаллар. Уңургу кытылга дээри тары балтара тыйынча Солкобай. Бүгүн аммага полярная авиалиния авиакомпания бусылга бастыкы маган амма кайысканнан көтөн көрдө. Компания представителдери аммага тиен көтөр булахакка тургун ыйынник белелер төсөпкө турбуттарын бербекелетилер. Сыры түмүгүнөн булахакка белемин мектелетилер күн туран бир дагана маган амма кайысканнан салгынынан сырылар муусустар хүйбө 9 күнтөн сөргүтүлүктөрө. Күнай эки бар болганда. Калымалы устырыгар уга барын септагны электерге буйнен агысыларга таксыбат бүгүн майгыны катылабат интен белемнен 200ке барар. Которуянга республика правительствосунун бастыгы Солбиячы Алексей Колодезников рабочий сырытынан чөптөк жаһаллар олуктата. Салгы Евгений Тойтонов. Саскы халан утугар республика үрдүнөн 6-17 нехеленилак пун барар кутталлак. Казби дийлерге рыксаллак быхыга нехеленени серетер системелер каздасыллагата турорлуттара. Олорен төт гыммыт бире күн бүгүн үлелебекке турар маныха бут эрелилери өрүмөнүнөн үлелетек сорго Алексей Колодезников калымалуу устарыгар рабочий сырытын кемигер бир бастакынан сурдактаата. Система экстренного оповещения населения деген бар. Нехелектерге сиреналар, рупордар тураллар. Ону Хорок нехелектерге качны хуок электроэнергияттан блок питаниялары, предохранительдары, модемдары токтан үлләбәккә турар. Ол оны билеген бейе каланы утыга келердылы ол восстановительный үләни үтек такпыт. Ыксаллах быхыга камыхыя берседателе маны серге сотовай сибас быстала сок уле лирин катчеры сордактата. Маны тахынан олора же коммунардан каха истобин истер стебетигер у келиен индине бёк сыз барта тахылларын контролу риденеринетте. Я прошу добавочка все населенные пункты, попавшие в список возможного подтопления, заранее провести эту уборку мусора. Вывести тут сетики все заранее, чтобы потом тут у вас не было тут различных проблем. Ну что хорошего, когда паводок, потом этот весь мусор на деревьях и кустах, а сетики этот все по поселку разливаются. Манытаганан Алексей Колодезников транспорт министерствеге тигер бөртөлөт күһөр булахак калара үрдүк сиргең холлук тактырыныйда. Маныга үһө калымага бир, орто калымага итки маннык булахакка итки неделе хигер берен болуктак. Уплотнённо норма бөртөлөтү хатан кыр курдук. Площадка уплотняйды канада, размер дах болор, халыбыр бөртөлөккө болу сүрбөс, метр сүрбө метр айдан курдук болу. Вот, онда то улаха хох, площадкага болгону билдерин курдук по визуальным полетам кетелер токто эби оборудование аны турурулат. Манытаганан бу муньякка транспорт онда дробуя карыстыбылы министерстволере кылгас кемигер санавиация бөртөлөттөрүн калан кемигер жону тахыга туганар вопростору быхарарга сорудак туттулар. Евгений Тойтонов, Павел Пахомов, Григорий Хлопков, Семен Семенов, Сакат Лебинете, Жокускай.
Расыгрунан республика нэлениятын 14 бирхана хатчылыгы маннык хитнерин олоро же коммуналдык хайсы министрлигите бигергетте күн бүгүн ууны растыр станциялар нэлектер 11 энергер бар билдер. Бу көрдөрүн утуп Сара Султан экология национальный брая кон республика тагы расу программа итинен саңа ууны расы станциялары тутууга 900 миллион сол кобай көрүлөттө. Үбүлэхин балаган эгер билле быйыл өлөкмө районугар саңа бийиги тутарга 107 миллиону анатылар. Был беги, был элюхме коротыгар, водочесной, он на водозабор тут он саглыхтах бут. И никитин была она, балаган игар была она, беги, был региональный проект бутнан. Чистая вода один региональная программа бутн, бигар китяхтах бут. Олохтох нэхлэйнэ көгүлэхэнэн өйір тусылла программа 2019 сыллаға күрәғар, опсы 516-615 аяпқы кирбиттен 404-ні сүмердәхіне аста. Кирби бірайық опсы сумата хэтті үсір балта мөлін солкобайға тәңнәспет, білген номну программа етінен үп түріллан бірайықтары лоққа келдәрі сағаланы. Мәңе қаңамас майытығыр нәхіліне көгілайхынынан Джон Сергесін Янарскивердері автобус тоқта бола тұтылуынам. Олықта оқтор мана нәрімі ұрдамаққа салғы етілерін олыққа келерер бағалақтыр. Келіңіз ұларғы олықта Джон көгілайхына олыққа келеті күсәтім. Мана нәхіліне тейтін өйірту сылақ программа төхі күз болар. Бәйбіт атан күттіған дағаны босқа өләмітті, нүгінан дағаны күттігерге біләмі бюджеттен келлері әбіте олар, бүйі өссі өтімікті әкілені оңыру өтіптен бағана алақ бұд. Оттын Покровский коротолықты оқтырың көңілі әхінінен звероферма түрбәтігер сайынғы біремеға өләлер ұс етімін тарды бұттарам. Мансерге қылбастақ түрбәтігер оғы бұла хаққаты тұтылан үләға кейір бітем. Сылтан сол коротолақты тұрар саңа түрбәлер бар болулар оны қа бұ сылға өләне салғырға ден нәхіліне тұрорсыр. Звероферма оланы бұйыл оттын нәхіліне сол сетімін тұрорыстылар. Это сол үлетігер оңылықта сот Сталинка ден бар. Кендерге оланы от сетімен ады. Временно вот на холбанан ролдер. Программа китенче 19 сыллағы күрегар опса 506-15 саяпка кирбететтен 404-ден үхә сүмердәхіне аспыт. Кирбет бірайек опса суммата сәтті хүсір балта мүлюен солковай кетен нәспет, сылтан сыл нәхлене көғылата нәхер оны кітті көрілер үпкәмә емел бір. Опсайынан бұл бұлырыңы 19 сыллағы кирбет саяпкаларынан уынан қатшы еуіні, тейінен қатшы еуіні проекттар бастан тұралар. Оны тағынан спортивны площадкаларын ұруға, сыңнялан кеннерін, нәйлік тас көстүйтін, памятниктары ұруға заяпкалар әлбақтар. Программа кетінші 17 сылттан үлілеғіттен саға сірін нәйленілі әқпуындарғыр оғы спортивны площадкалара ұсетімнері тардылынылар. Маныға келер кетінші сүрбе сылға күттіғ тақ проекттар номно бұсыл сетіне алтыни дәргір бәлімнек тәқтір. Онтон кетінші сүрбе сыл саңатығыр тұста бедемстібе қиылақтары бұхарыға. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевиденията, Қаңалас, Мәңі Қаңалас, Джокускай. Сасқы үйгі бөлімнен иса қаланына бұлан бұытынан бұйыл түрден ағыз түйіншеттен тақса еннәк бағанаға торақта культураны, күйек масаны оны оғырат ағын олыр доқтара. Кетерина Мосова. Бұл помидордар голландскай, күгіл, розовай еңмәктер. Күгіл итенне розовай помидордар теплицаға, бейдер бағанаға үйіндерері қайытында сидбеттер. Онтон немен білдіққа бір ұқтан 5 келіне қол күтік бұғағын. Атын оғырот астырадағыны өлгі мүйінілік сорт тәрәбет. Оны оқа МКС-ваға күлін тұтар иттан тұрат әбінен үйінәйі арасқыларын 33 теплицаға бір тәнлік кәкеліп біттер. Теплицаға біліген сайынғылы іпіті, сүрбе 5 градустан намтабад. Онан сарсырда кейе қаятарды ұлқытан борын сүйірделдер сұйғын ұлғылдар. Үнірің қардақ күнге астырдаттан ұтты бұттыра, бастая түн айы, күн. Бәсілені 5 кәт олдыр. Күнігін бұл орташқа қабыт, бұл ойды қайдағытта, салғылада бұд. Бұлырын әмінар Меннегес клубниканы Боруабаға дейін үйіндер біттер. Сағылағын сатан бұд, итінтен тәптерін бұл жа бағырқай бұлан. 200 түгінші ұғу бастан ұта бұйға еттерге селігін тарттырықтырам. Ол кенде кең атыға батырықтырам. Промышленный масштабларына олады ұқотылы көсейдімнің. Аха, үлін көрін, үлін бүйріптің
kıyılakların kondu gelene bit. Erel sana Respublika adında kaysaların bahaya tutar. Bugünge kanan da texnikanı körüü isti, umatıgınan kağanı ühüüs nemetin uğurduğunu teyteri tübügem. Bılanlamı tüet tığıçattan taqsa tuanattan ağara kaysalargam tağılınnam. Günü jılıbattağı kayısvalar bu saz türden ağıstığınca 617 tüet gektarga ığını bulanılır. Mantan hürbağıstığınçattan taqsaga yenek bağınağa ebi ahıl kanan ünler ektere. Torahta kulturanı 10-tığınca 207 gektarga ünler ektere, bir oca yenek sirge ğırotağın kortopuyu olur doğtara. Üst sıltan bettek süyü ebi ahılıgın bilimneğin inniki küengem tağıstam. Tustağ programmağa Respublikattan süyü sürbe mülüyen uğullar. Uluslar irettire bir açığa tenge yaktayağ. Bana dengem kaz bilbilere 500 gektarga küyak masanı ünlerer boluq tahtır. Bu reyen Bilrahıl 14 rayon kese planı bayılgata 16. 16 rayon übülahenge kese. Bu reyenge pat programı ületin tümügar 15 izinitsa silasını tranşaya. Ağız süsten taqsa kilometr küre kildi. 4-600 gektar hanga восстановленный 100 гектар отчётынан турар. Бүгүнгүттен кайыстывалар саяпкаларын тиксерен эреллер. Түмүгө недиели бидүүдө чуолкей биллеген. Онтон күн жыл туран бердегене ымыйттан багадаларга 8 аптыран трактор тыга нерилеген. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чугускай. Мы мы акрахты хилергер гүсәлбәккә иләре сетиспит 1 дәҗлахпыт Григорий Попов UFC турнирдәргә килсәм булла. Ол күрдеге 2 сыллах капсети тимигенән UFC Григорий Попов кытта контракт төрестә онна 5 ин агыз көнегә Чикагога үтәләр күрәхтә хигә тахсыга. UFC 230 тасыз турниргар октагонга Григорий кемнин тахсара билбәт. Илдар Ханасе Николаев Мусустар Хүлбалта күнегер бәтін саға кейәтті часқа аға сәфірге тақсыға бұғы фирке мегар аға бағалық республика социальный экономической тұрғын әтен әпшесіні политической қайысқалары тарияға. Оның нәхлене тұрора сұты етіктәргер туғана құрыдары бере трансляцияны көк экранттан нұратты Якутия Хүлбәтет канал социальный сетімдергер Фейсбукка, ВКонтакте кейрен кәте қосып. Санатабын бұлырым аны қабана фирге Илдар Хан 200-тен тақсы ұйтік келбетіттен отып бе егер тұта құрыд дабыта. Соның мөтетінне кәтәңгі болың, көрсе қадері.